Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Kita ni sekarang sudah zaman fitnah ya. Sudah zaman fitnah, akan berlaku fitnah antara kita sampai bertikam. Antara fitnah, kalau yang nama perang ialah antara kita dengan orang yang tidak beriman kepada Allah. Orang jahat menyerang kita, kita pertahankan diri kita, mungkin kita sampai bertikam dengan dia, itu namanya perang. Kalau satu namanya berlawan, mempertahankan. Kalau sudah ramai itu namanya perang, ya, sudah namanya perang. Tetapi yang ditakuti ialah antara kita sesama kita. Antara kita sama kita itu namanya fitnah. Dan Habib Omar sebut juga pada hari itu. Kalau begitu jadi seperti yang terbaik antara dua anak Adam, Kabil dan Habil, ya. Antara ini yang disebutkan dalam khutbah Jumaatnya di Masjid UIA, ya, disebutkan. Kalau kita ada persisihan, jadi seperti antara yang terbaik antara dua anak Adam. Adiknya nak bunuh abangnya, adiknya nak bunuh abangnya tak melawan. Sampai nyawanya sekalipun. Sampai adiknya dengan senjata sekalipun. Ya, adiknya nak bunuhnya, tak lawan. Sampai nyawanya hilang, tak lawan. Pasal apa? Tak nak melibatkan diri dalam fitnah. Kita dan semakin itu dalam awal zaman Nabi Adam, fitnah sudah ada. Dan apabila akhir zaman akan berlaku fitnah lagi. Akan berlaku fitnah lagi sampai antara kita pun nak saling berbunuhan. Sampai baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sepupu kita datang nak bunuh kita. Jiran kita sama-sama muslim, ketuk rumah kita nak bunuh kita. Saudara mara kita nak bunuh kita. Nauzubillah. Bermulanya dengan bertikam-tikam lidah. Bermulanya dengan berbenci-benci dalam hati. Hati-hati tuan-tuan sekalian. Itu zaman fitnah ni, bibit-bibitnya cukup banyak. Kalau kita lihatlah, lihat apapun ya, apapun, hatta asalkan yang namanya saudara kita, ingat ya, yang musuh kita itulah iblis ya, dan yang tak bersama kita tu orang yang tak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Bekerjasama dengan mereka boleh, berniaga boleh, tetapi bukan dalam grup kita dalam bidang dakwah lah kita mengatakan ya, bukan rakan sekerja kita, bukan rakan seperjuangan kita, mungkin rakan perniagaan kita, mungkin rakan bergurau kita, mungkin rakan persahabatan kita, tetapi bukan rakan seperjuangan kita dalam nak menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Musuh kita yang hakikat ialah syaitan iblis, dan kuncu-kuncunya. Dan kalau sesama muslim, walau macam mana sekalipun, maka Nabi ada mengatakan tidak sempurna keimanan seseorang itu kecuali dia cinta untuk saudaranya sebagaimana dia cinta untuk dirinya. Maka dalam ini cukup hati-hati tuan-tuan sekalian. Akhir zaman syaitan akan menimbulkan fitnah. Mungkin daripada saudara kita timbul perkara-perkara baik, kita dipasangkan dengki pulanya. Begini, kok begitu. Kadang-kala dalam saudara-saudara kita dipasangkan sesuatu yang agak kurang elok. Mungkin senang kita cakap, sekarang Habib Omar sudah balik. Yang ada orang macam jumpa Habib Omar, maka semuanya dipropagandakan, jadi macam seolah-olah dialah bersama Habib Omar, dia tunjuk gambar begitu, macam-macam hal lah, macam-macam pokoknya lah ya, macam-macam. Yang ada kawan-kawan kita pulaknya merasa hanya golongan mereka saja yang berhak mengatakan Habib ni guru kami. Burang lain cannot say. Berapa lama kau belajar dengan dia? Berapa kitab kau khatam dengan dia? Allah, umpamanya ya. Yang ada kawan-kawan kita dapat nikmat, kita tak suka. Kadang-kadang kawan kita ada terbuat silap. Kadang-kadang bukan silap pun lah. Kadang-kadang bukan silap. Cuma tak bersetuju dalam hati kita. Semua tu adalah bibit-bibit untuk menerbitkan fitnah. Kalau kawan kita dapat nikmat, dapat baik, kita tak suka, tu namanya kita dengki. Tapi kalau kawan kita ada buat yang tak selari dengan kita, kita tak suka, itu pun namanya dengki. Tapi kadang-kadang kawan kita memang buat silap. Umpamanya cara dakwahnya. Memang buat silap, mungkin umpamanya dengan cara pakaiannya. Mungkin buat silap dalam cara apa. Itu pun kita hati-hati tuan-tuan sekalian. Jangan sampai dengan kita rasa konon dalam nak membetulkan dia, konon dalam kita nak menilai, kata Nabi, kalau nampak mungkar mesti kita betulkan dengan tangan, dengan lisan ataupun dengan hati. Allah betulkannya tidak, tapi kita sudah terfitnah, nampak kawan kita buat apa sekalipun kita sudah sebut, kita sudah mention, kita dalam grup kita mengatakan fulan salah, fulan tak betul, fulan tak begini. Membetulkannya tidak, tapi kita sudah umpat dia. Satu orang tambah, fitnah. Kalau betul saudaramu salah sekalipun, nombor satu kena husnuzan.
Kalau sebetul saudaramu salah sekalipun, kerana dia saudaramu, kena husnuzan, cari mungkin ada baiknya, mudah-mudahan dengan husnuzan kita terhadap saudara kita itu menjadi doa. Mudah-mudahan betul lah, dan lantaran zan kita Allah tukarkan perkara yang buruk itu menjadi yang baik lantaran husnuzan kita. Kalau dia betul-betul memang tak baik, memang salah betul-betul, itu pun nak kena hati-hati. Ingat Nabi sebut, betulkan dengan tangan ataupun dengan lisan, ataupun dengan hati, sebagaimana ada orang mengatakan dalam pertemuan yang pertama pada hari Rabu petang itu, di mana tempat tu namanya Banting, ya, di Banting, disebutkan ada tempat nama Banting, ya. Oh, kena banting dia. Jadi hari pertama Habib Umar sebut di Banting situ, dalam kita dakwah, kalaulah kita umpamanya dengan tangan sekalipun, kita dengan kuasa sekalipun, tapi sebetulnya hati kita tak benci dengan maksiat itu. Hanya ini peluang untuk menunjukkan aku orang yang membenteras maksiat. Hanya dengan kita cakap begini, dengan akulah orang yang prihatin terhadap maksiat, itu kita belum mencegah maksiat lagi pun. Itu hanya mempamerkan diri menggunakan maksiat. Kita nampak kawan kita buat salah, kemudian kita bilang fulan salah. Konon kita betulkan dia. Betulkan tidak, tapi kita sudah kita belum dakwah lagi pun. Kenapa? Tujuan yang utamanya bukan untuk membetulkan dia, tujuan utamanya untuk cari populariti kita. Kerana aku yang boleh kesan kesalahan dia, aku yang boleh membetulkan kesalahan dia. Allah, kita belum dakwah. Walau kita pakai tangan kita sekalipun, saya ada authority, saya ketua dalam grup ini, saya boleh bersuara, kita belum lagi dakwah. Kalau hati kita tak suka kepada kebenaran, hati kita tidak tulus dalam mendakwahkan dia. Tetapi kalau kita cukup jaga, kalau aku tindak, aku tidak ada kuasa. Kalau aku cakap, aku takut timbul fitnah, jadi tengkarah antara sesama kita. Maka aku simpan dulu, sebelum pumpung belum waktunya, aku simpan dulu, aku lapor pada Allah, itu pada dakwah. Walaupun no action taken yet, belum ada tindakan, walaupun belum ada perkara no action taken, walaupun no words mentioned, tetapi dalam hati, ya Allah aku tak suka, ya Allah perkara ini orang elok, ya Allah perkara ini aku serahkan kepadamu, ya Allah betulkan saudara, itu kau dah dakwah. Itu kau dah dakwah. Jadi kita dalam akhir zaman ni suka timbulkan fitnah antara sesama kita. Kita nampak kawan kita, saudara kita, sahabat kita, semua ingat dia Muslim tu saudara kita, ya. Ada salah sekalipun, bukan untuk kita umpat dia, bukan untuk kita jaja cerita dia, bukan untuk kita kutuk dia, bukan untuk kita kutuk dia. Kita dapat selamatkan dia, selamatkan dia. Tak dapat selamatkan dia, segala salah dia ingat lapor dengan Allah. Itu kau dah dakwah. Kenapa? Syaratnya apa? Tangan, lisan, hati. Mesti ada hati, baru disusul dengan lisan, disusul dengan tangan. Tanpa ada dalam hati, bahkan kau menangguk da'il keruh. Kau nampak orang buat salah, ini can aku nak tampilkan bahawasanya aku ni orang yang prihatin. Jangan bikin benda sembarang-sembarang. Aku akan pantau kau. Allah. Kita nak menangguk da'il keruh. Ini zaman fitnah, tuan-tuan sekalian. Dah mula saling bertikam antara satu sama lain, tikam lidah dulu antara satu sama lain, tikam WhatsApp antara satu sama lain, tikam, membetulkannya tidak, tetapi sudah umpat. Dalam grup ustaz-ustaz sekalipun, dalam grup persahabatan sekalipun, dia umpat dia ada side group lagi nanti. Dia umpat dia, Allah membetulkannya tidak, mencegahnya tidak, cari solusinya tidak, tapi dah dikecamnya. Na'udzubillah, jangan terikut, jangan termakan fitnah syaitan, jangan termakan hanya nak memecah belahkan antara kita saja. Kalau kawan kita jahat sekalipun, dia tak betul sekalipun, taruh dia tak betul sekalipun, bukan hanya dia betul tapi kita pandang dia tak betul, taruh memang confirm dia tak betul sekalipun, pun ada caranya, ada tata caranya, ya. Di situ ada perkara yang namanya bidang kuasa, di situ ada perkara yang namanya baik kecil boleh meribak, di situ ada perkara yang namanya tarik rambut daripada tepung, rambut jangan putus, tepung jangan berselerak. Di situ ada berbagai-bagai lagi, ya. Jadi kita kena hati-hati sekali pada zaman akhir ni, fitnah akan muncul banyak antara kita sesama kita. Mula-mula diterbitkan dengki antara sesama kita, mula-mula kemudian ditimbulkan bermacam-macam sebab atas nama agama, atas nama pembetulan, atas nama dakwah, atas nama kebaikan, atas nama cinta Habib.
atas nama Allah Allah Allah, tetapi semuanya bercakar-cakar, melaga-laga antara satu sama lain. Na'udzubillah min dzalik. Dan sayangnya benda yang kita nampak mungkar tu kau sedikit pun kau tak betulkan, tetapi kau komen dan komen dan komen dan komen, fitnah tu jadinya. Jangan libatkan diri tuan-tuan sekalian. Jangan libatkan diri. Pada zaman ini nanti nafsi. Sebab kalau zaman sudah makin akhir, makin kau ikut apa yang akhirnya tu. Kau ikut akhirnya itu. Akhirnya apa? Nabi Adam sendiri dimintai tolong orang. Nabi Adam minta tolong, nafsi. Nabi Nuh, nafsi. Sekarang ini kita nafsi. Kenapa? Akhir zaman Nabi bilang kalau kau nak tengok orang semua ikut hawa nafsu, buruk orang bilang baik orang bilang buruk, jaga dirimu masing-masing. Dan siapa-siapa yang nak ikutmu? Yang tak nak ikut, nafsi, serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, takut nanti daripada satu celah dah jadi bertentangan dalam perkara-perkara yang kebaikan. Itulah fitnah akhir zaman. Jangan libatkan diri. Nampak apa-apa fitnah semua, don't take side, not A, not B. Kena pilih apa? Pilih Allah Taala saja. Nampak A jahat, nampak B jahat, serahkan pada Allah. Nampak A baik, nampak B jahat, serahkan pada Allah Taala. Nampak B jahat, nampak A baik, serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jangan jadi yang apa? Jangan nak jadi A, B, C, D sampai Z. Bukan urusan kita. Kata takut nanti makin timbulkan puak-puak, takut nanti timbulkan fitnah. Ini zamannya tuan-tuan sekalian. Kita selawat atas Nabi SAW, kita cinta orang-orang alim, dan yang lain semua mendoakan dengan sebaik-baik mungkin. Wallahu a'lam bissawab. Semoga Allah Taala merahmati kita, ampunkan dosa kita, memelihara kita, mudah-mudahan dengan berkat alim-alim ulama datang ke tempat kita, kita dapat pandang wajah mereka dan kita dapat dipandang oleh mereka. Wallahu a'lam bissawab. Syed Amir baca doa. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga